اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiarkan sana kadaun do mabang sami subay bay sisang adarstano masyaallah balasangan no pale wala sama daklamap ya dita rurutosan na kudita mbukulan ni gira kwelay ta adna ongaw galbakta pemangnintan ko wala ka taufiq batanod bala si wala ko piantunakla si amaltan wasim basir kanian pemangnitan ko wala malamay ito kapasad tanong na kagunaan tanong sa yaumul qiyamah. Di tanong pakalilipatan ang ito katirog ng ulama tira na hubbul ilmi ibadah. Iba kababaya nga ko ilmo na simbad no to ikaso at rakaw Allah. Naipno ba ngay gulala, naipno ba ngay pangdao? Amataan na tiktak penrakaw Allah subalas yan. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. May kapia-piar kanu nagyang to piaga na diyan sa Quran nagyang maso ayan na ini pang doon niya piaga na diyan sa kabatiao na ini pang doon niya piaga na diyan so maanan niya na ini pang doon niya piaga na diyan so mga tajwid na ini pang doon niya piaga na diyan so katafsiraw na ini pang doon niya piaga na diyan so mga hukumano na ini pang doon niya piaga na diyan so mga tutulanon sa Quran na ini pang doon niya na ini kenadan yang tama na kinipang doon yan nung ka ini pag-aktual yan ninggulalan yan nagyan na ni number one na mapi ako Allah ginan mga bangsa mi mga urip no Allah itataros tanot man ang tuwa ditanong kan discuss ako mapi asimba kaso atrak tanong balalok tanong na ayaw nga niyan kaso atrak tanong Allah Rabbul Alamin na kisul tanong ko surga na Tego dia so kapagintaw tanong si sa dunia. Kagisad sa tawa masuk ato so Allah niya kasigurado mitigumpia. So kapagintaw niya ko dunia. Nayamala na niya kasigurado mapi akabulusan yan si salong na kiyama. Ika 30 Agusyaw na ron tanong matatama. Sa ngaya magato sa 50 okay ta kakasyo at rakaumbala aloks ka ipeng ni kakirang ko Allah na balas ang amang buolah dunia gusa akhirat. Na ikatulopul Agusyaw na tiyan na la tahrimhuma min huduri majalisi dhikr. Giramya lokastira na sisira na kamababaling o di na tatagi ko na kasiran kaya di kira serbisyo kakaro ka bintangiran na siya ka maandud, siya ka kumbalingan. Naunaw ba nga kirang papasa so kapaganad sa ilmo. Wana kito kataon ka gunso ilmo. Nawita nga siran. So di seminaran. Pamap manguda di seminaran at na mga telebisyon at gunso ilmo at na mga radyo opinan ka na pakanakun sa ilmo o di na mga records na pakinagan ka kagyan nga ito lagi doon mga bangsa amin na pagkaumanan sa sabutian si Ikwagama na oras sa kaumanan sa sabutian nasadya kala yan isabot si Ikwagama na kala akap kuwain yan raka kahit man ito igira lokas saya sabab pa kaparangitin yan raka doon di kanyang kababayaan lagi da sabot yang agama. Di niya katawan nonton na ay kapiyaw agama na kung kapiyaw ka mabuota, kung kapiyaw kitang ning kuwata sa mapya. Na di niya santo sa sabotan na daar ka yan. Nahigirap man na iya piya makinag ka o na mga usyata na kiyang atuwa kapi ka babawata, kapiyaw kitang ning ko kuwata sa mapya, kapangasurga na gusto mga pipi aparatiya si Iku Allah, mga pipi asimba. Naminggulala niya ito na kaupin sa puso yan. Siyar ka. Yanan, maabang sa miya, mga urip ng Allah,
la tahrimhuma min huduri majalis dzikr. Nah, lagi membawa tua mga simba berat na buka sa hari raya, buka sa puasa, na takaw no tanga sirang absumbengan. Di nga sirang pagakuli kagi kerikor kasiran kasiran natika digad pagunod si ikad cawala ya Allah Akbar. Dito mapi. O di na bapna na mapi apterawayan. Bad na mapi apsumbayangan na agya miyalok siya maka miyalok sina ka nakapaya aga ka. Kagya ngo takip kerikor kakiran na simba penutus ikwal. Kagya ngo takap pagagakaw na simba penutus ikwal. O manisa lakad kaw no manikar genang kaw no manikapapasang kaw na simba penutus ko Allah Rabbul Alamin. Nana di nga kira po pasta. Kira ko natin na di tapakadaya ka mata mantau pagagak na mata mantau sumisiap na inuy sa kwata ka dead na ayadin tapi adi makibibitira isa mga dato mga bayi na namaabang kaon na napengni kaon sa pirak na imantuas ka niya ni Mia Lokas na api ang nga pangaunon tas isang ito ano ba ini na balasan ng Allah Rabbul Alamin. Ikapat pulo mga bangsa mi mga urip nola na afdal waqtin lil ihsani lil walidaini huwa awqatu amali ta'at. Fa idza kunta fi hajjin aw umratin ma ummika fakun abdan laha tuhafidu 'alayha ila akhiri al-faqra. Ay mana niyan na ekonomi lala akapakal binian akap serbisyong ka ko balaloks ka na su oras simba si iku Allah. Na ini ibarat yan na upamako miya kapag pedakano sa umrah si sa hajj doon na pakituri pangaw dun sirbiswing ka miya kalala na nabalas kagya si nga di sirbisiwan ko simba ikisu ato Allah na upamako kailangan sa wheelchair Allah Akbar di nga pinulaga sa wheelchair yan di nga sirigin sa nga mga Bangladesh pag wheelchair o na gumapupusero na o kailangan sa pagapiran ka para din yang kagdam sumaya o pagapiran na penerapuan ka sa ating o di na bagan ka sa mga pipiapang ng kan mga panginginuman Allah Akbar niya kalala pamakumipang kapudaan o kurka na mapia ngayon na liyo pang ukiya balasir ka wala si kukiya pagumra kaya na haji ka na biala sa nga punwala o kaya sirviswing madagli gira magarya pedira si ineram pedira si amerong kaya pagumra na ipsiri gira mo sa kataw kiran napkisari gira no napecubala siran Allahu Akbar dinadi dikabuka kuan na mabagar ka dapat na umani isa na pelubasa kita kapag supportian sa ngot ka pisi kap service sa miyalok sa minay haji niya kalaladan na mabang sa miya mga original opportunity ay gira mingi pagpedaka o simba so balaloks ka o di na suisa kira lagit mo mga ikapakaw maabulan na Ramadan na orip no Allah na simba ya nasisir kasi ang makakusin ka o di na suisa kira na pakawit ka so ba niya mo ibuka so ipso korean o di na o samboya nga yan kinabad no to matagalbok kagalbok ko to simba ikasusuato Allah na ya resulta niya na tigumpya so kapagintaw nga na tamang ko pamilya ka tamang ko mga wata ka mga pipya kay muriataw na miya kapia-pia na oras forsa pamako barkad nini bugay wal alim kapapantaga na sirka sinaka sirka siyama ka oras sa Ramadan nagurgukat ya fikan wala so serbisyong kaon ko kapaguguping kaon mo kitunay niyang si kupuasan yan so sambayang niya so tarawin yan Allahu Akbar niya kalalaan ng balasan kau Allah Rabbul Alamin ikapat tulog isa na tiyan na kaddim ha'adharaka liman yukhti'u min ikhwanika wa asaddu bi tarbiyatiha lahum wa innal khata'a alladhi hasala minhum innama huwa yaf'alu hamazati bi fi'li hamazati syayatin mana niya nagirad na miya ribat rakako mga pagaringan na pekinagin kadang kung balalok ka kapagsuring ka pagsuri ka lagi bus kay miya ribat sira ni miya ribat na kapmaapa kapupang niya sarila
Naisap na tayo kisuat ka kumbala aloks kay gira. May ra nas kay pangalimbabaan nas kay adna lalagyan. Skay adna sa sabot niya. Kay gira man na di peparo ang na magaryari na kailan kadno anta ay sumasabuto na anta ay malaon ni parateya na anta ay mapiyaw ni parangay kasadsa mga ngapin ago'y panguraw niya sa salam ago pamugay lugar na ay may tuturo ito nas kanya ni mapi parangay nas kanya ni mapi parateya nas kanya ni tampar si iko Allah kaya nga ngayon na anda ba ini na kurang so parangay ago kurang so limo sa pagarin yan di pakilabit ipatay niya na apia may to apirak may to atamok na di pakilabit ngigirap man lagi ang namapi paratian na labit ya uwan kaya ngayon na tumungkos ka pagariak na di sutamok nagira mga bangsa miya mga uripnolat makadadar pa sumbalaloks ka na ay pakilabit ka ikapiyot wa ginoera napadpan mga bangsa miya mga uripnolah ikapat pulo agu dua ikapat pulo agu dua nagyang tua so may ito problema na di nga pakala batabila mo pa makumakadadar pa siya nakagusya makamiya kay ito problema na di nga pakala taka ito ang kao di na pakada nga maapaka yan nga na nakamaap na malay balas na batabila boy gira miya rasaraser ka sumbalaloks ka o kapter biar ka na imanto na miya kaswa ka na miya loks sumbalaloks ka na pakilain ka kiran surarad o ini pangduiran ka guwan ko may ito ka pangduiran ikapatulagot lo na igira mapipiya-piya ginawang balaloks ka nad naming ital ba awidakal aka pa kaya may buko iran natagna na yang kaon sa katukaw niya di nga bigla api ang mapipiya ginaw niya nada sakit yan napakin na bukaro o makaw man na tiga miya te kisigira miya binasay sutra ko miya tutungay siya na kaya takawan miya surprise miya bigla nakapakaya miya uteng kapakaya miya wait sa hospital kasaba praka Allahu Akbar kailangan na so wata nakataw niya no anto na di ka binasa iko balalok siya nagu anto na ay di ka binasa iko mga tayan mga pamilya niyan di ay maana niyan na bedmasyak ang tua puso iyan na kasanaan kasabapan sa ipatay niyan kawit yan sa doktor ikapatulagupat natigyan na almar'atu mahma kana sinnuha fahiya ta'shiqul kalimat al-atifiyah gian ko na nga babay na api kya lok siyan na kemis yang panit kedel yang penso mga katirua mamis ibarat na di nga tirong na ka omikulay Allahu Akbar o di na kiwabengos ka omi o di na pagipon ka alikodian o di na pengaluin kau so kiara sa inian raka sa ko kay ito ka na di ka semok na kasakit ka na pengumkan yang sukap kanian na igira di ka semok no mga wata na skanya ni ketampar na pagawit ka sa kasablawan batabila po sa mga oras sa kasasakit tiron o di na di mapipiyaginaw niya na bukar amyuntod ko ba niya na panunutulan na kao na ito mga pipiya kaya sagadan niyo ako kaya nga ito mga galbakyan na dapat na panalamatan ka ko kay ito ka na napikialok siya na kubayan niya na ito katiroangon sa umip kubayan na kan saka pamakusikom yang ibago na mahal kita I love you umi gusto mga petsa na sobrang apan sa pirmiyon sa tamok na lagi di ka pumbuga sa pamugay na mapya lagi nga nakatiro na mala erga kumbalalos mala iarga ku ina nagyanan mga abang sa mi mga oripnola kaya patuluan tanoro nagu pat nakataya 10 minutos na margnay pagsintigila miya ka tas na napmukal naman sa pamamakin nagnapya si tanubot tama na nainong asumbatan tanubo insyaallah balasan tanong wala sa madaklama piya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh